Saluton al ĉio, jen Vudia via dio, kaj eble vi jam konscias pri tio, ke mi fakte parolas Esperante nun kaj ne angle. Do lastatempe multaj esperantistoj kontaktis min pri tio, ke mi faras anglajn filmojn en mia Esperanto-kanalo. Mi jam klarigis kiel mi faris tion, sed evidente multe da homoj ne vere ŝatis tion, do mi decidis, ke post nun mi simple faros du kanalojn. Mi havos anglan kanalon kaj Esperanto-kanalon, kaj ĉi tiu kanalo denove fariĝos la Esperanto-kanalo, kaj mi ne certas pri kiom ofte mi publikigos filmojn en ĉi tiu kanalo, ĉar mi havos du kanalojn, sed almenaŭ mi ne plu aŭdos la plendojn de diversaj homoj. Do hodiaŭ mi havas kelkajn planojn. Unue, mi denove volas rajdi la biciklon kaj montri al vi la lokojn, kiujn mi ne povis montri hieraŭ nokte en mia angla filmo, simple pro tio, ke estis tro malhela. Kaj ankaŭ mi post tio devas iri al urbocentro. Mia edzino jam estas tie, ŝi faras ion pri asekuraj aferoj ĉe iu malsanulejo, mi ne scias. Ŝi estas bonstata, ne timu pri tio. Post tio, mi kredas, ke ŝi volas videoludumi iomete kun mi, do eble mi faros tion, mi ne scias. Sed mia plano nun, ĝuste nun, estas rajdi la biciklon. 5 minutojn antaŭe, fakte, mi multe studis la ĉinan. Lastatempe, denove, mi freneziĝis pri la ĉina, mi denove studis ĝin multe. Mi pensas, ke mi estas je tiu punkto, kie mi povas konversacii nun sufiĉe bone pri ĉiutagaj aferoj. Tamen la gramatiko ankoraŭ estas ege malfacila por mi. Multaj homoj diras, ke la gramatiko de la ĉina estas ege facila, sed vere ne estas tiom facila. Ĝi havas kelkajn strangaĵojn, kaj tiuj strangaĵoj estas malfacile por mia kapo, sed mi venkos. Do unue mi devas trovi mian pantalonon. Oh, tie ĝi estas. Do la unua problemo, kiun mi nun havas, estas tio, ke mi simple ne povas trovi la sunkremon, kaj mi vere bezonas ĝin, ĉar estas feke varme ekstere. Se mi ne portas sunkremon, mi verŝajne rostiĝus post kelkaj minutoj, kaj tiam mi verŝajne havus kanceron kaj mortos. Do bone, mi ĵus telefonis al la edzino, kaj nun mi trovis ĝin, ĉar ŝi kaŝis ĝin en unu el la ŝrankoj ĉi tie. Do mi devas surmeti ĝin. Nun ni povas iri, kaj kiel vi povas vidi, mi nun estas ege brila, ĉar mi estas tute kovrita per la kremo. Mi sentas nun kvazaŭ mi estas en Mario Kart, ĉar la vojoj ĉi tie estas kvazaŭ etaj ŝoseoj. Kaj jen kie mi sidis hieraŭ, kiam mi faris mian rakonton pri la krabo, kaj tie estas la marponto. Poste mi iros tien sub tiun ponton. Mi fakte iel faras ludon nun. Mi provas eltrovi kie estas mia bopatro, ĉar mi nun vizitas ĉiun aliajn plej ŝatatajn fiŝlokojn, fiŝkaptlokojn, sed mi ne scias kie ĉiuj estas. Pardonu min, estas sunkremo en la okulo. Fek al tio. Mi tre ŝatas ĉi tiun lokon, ĉar ĝi estas tute kovrita per mangrove-arboj. Mi ne scias kiel nomi mangrove-arboj Esperante. Eble eĉ ne estas nomo. Se vi scias ĝin, skribu ĝin en la komentejo sube, ĉar mi fakte volas eltrovi la ĝustan nomon por ĉi tiaj arboj. Do mi nun estas hejme kaj mi devas duŝi min kaj prepari min, ĉar nun mi intencas iri al urbocentro, espereble trovi ion manĝindan kaj poste eble videoludumi kun mia edzino. Dependas de ŝia plaĉo. Do mi nun volas manĝeti ion antaŭ mi eliras, kaj vere mi ne scias kion mi manĝu post longa rajdado. Eble vi havas kelkajn rekomendojn, sed ĝuste nun mi simple manĝos veĝemajtajn sandviĉojn. Do mi ĵus eltrovis, kiam mi telefonis al la edzino, ke ŝi fakte jam manĝis. Ŝi diris: "Oh, mi estas malsata kaj vi rajdis vian biciklon, do mi decidis simple manĝi." Do mi supozas, ke mi nun manĝos pli da veĝemajtaj sandviĉoj. Do nun, pro tio, ke mia edzino jam manĝis kaj ŝi estas en la urbocentro, kaj nun mi ne intencas iri tien, ĉar mi ne havas kialon, mi volas fini ĉi tiun videoblogon, sed mi volas fari ion. Do mi decidis, ke mi ekzercos min pri la ĉina iomete. Do jen la ĉina. "Daĝahao, wo jiao sorry, sencai wo shuo zhongwen, keshe wo buzhidao wo kei shuo shema. Wo de tai 在城市里, 他吃中国菜, 我也想吃中国菜, 可是他已经吃了, 我做这个, 怎么说, 我不知道, 怎么说, 我想看Netflix的电视, 最近我看了Lost in Space, 我觉得那个电视很好看, 我觉得你们需要看, Lost in Space, 现在我想吃饭, 可是我不知道我可以吃什么, 我觉得你喜欢听到我说中文好吗?很好。
我知道我说中文的很不好，再见。